Hello friends, aji bi apni khan opor te welcome kuri ase notun episode ekta. Aro aji laga video ekta tu ekdam interesting video ekta ase. To khotom noha tak last tak apni khan sabole karne apni khan opor te moi request kuri ase. To previous video ke apni khan ke moi koise, CDN khan para bi ekta press conference dibo pare koa nisna, 20 of April 2026 te tai khan para press conference ekta dise. Yate tai khan para bishi kotha kuri kena ase. Yate ekdam moi khan ke etia ahibole la youths khan karne bi ekta bhal ekta thakise. Aro etia satjon ke suspension order pai kena ase ena koise. To yate eneka ase ki CDN khan para yate already clearly koina ase, within 6 month na, within 6 month major te 83 forest guard etu tu notun advertisement olabo koi kena etu bi tai khan para declare kurise. Etu piche te satjon manu ke etia la recruitment process te na, ya discrepancy kura, mane etu misa misi kam kura, aru etu khan ke investigate kuri kena tai khan satjon manu ke tai khan suspension dise koa laga khobor pai kena ase. To ahibole la din te etu la bhal para process tu bhal para jabole karne ami khan sob manu prayer ke yaad rakhibi, aru sob manu etu tu ekdam bhal para jabole karne moi khan expect kuri thakibo. To etu opor te atia experience candidate khan bishi ase, some thousand and thousand opor te ase, tai khan la mon bi moi la hisab te to khushi bi pai thakibo pare, moi to etu bhabna kuri ase. Hoile bi najane, manu to alag alag mon ase, alag alag dimag ase, etu para etu khan karne tai khan la opor te ase etu to. To previous video ke ami para koa nisna, etia mastermind player tu kun ase? Moi etia apni khan opor te moi recording, etia laga PCCF laga, CCF la, etu khan laga recording, aru etu piche te moi police station ke phone kura laga, etu khan moi recording kile loise, aru kile investigate kuri ase koile, tai khan para etu clarification dia nai to etia tak na. Ami khan sob manu jane ase, moi poila para Global Window la news te, nahole ki ki ke moi di na ase. Etu ekta mane manu ke etu clarification dibole karne department para, aru etia experience candidate khan opor te hoile bi, etia public khan opor te hoile bi, ekta mane misunderstanding lead nokuribole karne moi etu kura laga thakise. Hoile bi etia tak respond kura nai, etu para moi etu phone kura laga ase. Previous video bana piche te moi aru bi ekbar janibole karne, true janibole karne moi yate CCF te phone kuri na moi contact number loise. Contact number loi na DFO ke call kurise, Mon DFO ke call kurise. To etu laga recording apni khan huni sabi, bishi, olop 7 minute niha ase, hoile bi moi para tak etu tu olop speed banai dibo apni khan ke video bishi lamba na hole karne. To moi kobole mon howa tu etia laga DFO Mon, tai para yate bishi kotha kuri na ase, sabi Nagamese para. Etia tu result bi olai dise na. To apni khan major te etu misunderstanding na hobole karne etu mane Thar malik khan ke bi tai kotha ena koi thakise bole, apni moi khan major te bonabi koi na na. To moi etu DFO ekta ke moi kobole mon howa tu, yes, moi Konyak ase, tai Sema ase, tai Lotha ase, etu apni khan etu kile differentiate kuri ase moi koa tu? Etu manu aru manu major te jui nalagabi. Kile koise koile to apni tu department ekta laga kam kuribole karne apni ke phuli bishi di na ase, aru yate apni promotion pai kena thaka tu etu khan sabole karne thaka la ase. Apni la pocket la rules tu nacholaile bishi bhal ase. Apni para, apni ki kam kuribole ase, kuribi, eneka hoise koile moi khan laga Nagaland bhitor te ekta transparency ekta bhal hobo na, ki laga process te hoile bi na, iman illegal process nathakibo, eneka hobole ase. Etia moi, etia etu apni khan ke first te etia recording nahunai dia age te koa ase. Etu sab logote ekta example lobi apni khan. Etia kiman sab khan thakile bi, eneka laga sab thakise koile tu, ghor major te etu jui lagai dibo na, etu laga hisab ase etu. Ene apni khan etu bhabna kuribi. Kile koile tu hoi, Mon la process te moi etu kurise. It doesn't mean that moi Konyak nohoi, nohole moi Mon district la nohoi, etu kola nohoi to. Yes, as a Konyak, Konyak is not a personal la number, single number la nohoi, etu tribe la naam ase. Aru eneka khan la line te tribe laga naam use nokurile bishi bhal ase. Moi jana tak to. Kile koile to, yate Konyak bi hobi, Sema bi hobi, Angami bi hobi, etu to, etu khan laga to tribe la naam ase to. To moi to Konyak nohoi koi kena nohole eki kokai bhai na. To thik ase, moi kobole mon howa ekta kotha ase ki, thik ase, eki brothers ase. To eneka time te cheating kuri kena eneka loi thakise koile to mohan ke ketia transparency hobo na? Moi hodai koi thaki video te, etia garib manu na, khabole nathaka family major te kono rokom class 8 pass hoi kena bohise, nohole kono rokom class 10 pass hoi kena bohise, 10 pass kuri kena etu college ki ki khan to jabo napare, kile poisa bishi demand ase aru bishi high hoi jai college life jabo gole to. Etu howa karne etu admission kuribole napari na kunuba kitab pura chari di kena ase. To tai khan laga, tai khan pabole laga opportunity tu etia khan sabi, gari running race kuribole bi Thar loi na ahi ase. To yate para olaise koile to aeroplane to polabo. To etu tu, utu khan ke morom nokuri na, etu kile kuri ase? Ai, apni ke, apni tu dangor manu ase, apni ke share nalobi koa karne. If you, apni jitise, apni parise koile lobi na. Kun mana kurise etu ke? Apni dangor manu ase koile dangor manu logote against kura la kotha nohoi etu. Corruption te moi kotha kura laga ase. Eneka malpractice kurise koile ki ki kurise, niju la joka bhitor te tu, etia la moi la kokai bhai ase koina moi maaf dise koile tu, poila tai khan para maaf dise. Moi ke nohoi, as a whole, tai khan ke maaf dise. Chur kuri na lobole mon thakise to na. Tai khan khabole thaka, tai khan loi dibole mon thakise to. To itu laga matter ase. To itu sab te moi kotha kuribole bishi mon howa to, apni, itya moi apni la recording to pura hunai dibo, kile koile moi hunai hunai kena ahai na ase. Aro previous video bi moi jana tak to apni khan sai thakibo. To moi khan ke justice lage. Moi khan yate kokai bhai ki ki personality ekko nai yate. Tai itu nohoi, itu hoi, moi khan ekko care nai. Hoile bi moi khan ke clarification dibi koi kena itya 8 months par hobole ase. Iman rukhi ase. Aro yate apni ba already koi na ase. Itya to result bi olai dise na. To result na ola age ki kuri thakise? 7 months bhitor te itu laga investigation lobole ki kuri thakise? Question to itu ase. To nijoke itya ekta officer ekta pra eneka kotha koise bole to apni la recording huni kena kiman manu hasibole ase, moi najane. Hoile bi ekta officer ekta ena kotha bi nakobo lage. Aro iman ase, moi la short video he hobo, apni khan opor te bishi bi nakoi dibo, bishi koi dise bole manu kunuba te hurt kuribo. To itya moi koi na ja majote bi officer khan hobi, apni khan ke jodi hurt hoise bole, maaf kuri dibi. Aro itu moi khan pra itu awaz utha tu biya hobole karne koa la nohoi. Ekta mohan Nagaland tu bishi corrupted ase, mohan sob manu jane, ekjon duijon bhal hoise bole tu nohoi. Hoile bi niju thaka tak tu, niju para tak best na, niju la best try kurise bole tu, ki laga system hobe, ini bhal hobo koina apni khan opor te bi itu advice kuri ase. Moi la advice te apni khan biya pabo bole tu upai nai, itu tu maaf kuri dibi. Moi hope kuri thakibo, DFO pra bi itu laga tu clarification tu phat dibo koina, aro PCCF pra bi itu ke respond kuribo koina. Kile koile tu already moi khan la application tu PCCF te thakise. To itu la clarification bi na di kena ulta result bi olai dise. Kile koile itu result ola ke mon pekha la nohoi, moi khan ekta experience candidate thakise. To moi khan pra thik nohoa la complaint ekta dise koile tu department pra respond kuribole itu department laga responsible ase tu. Ki laga hoile bi, ki complaint hoile bi. To itu ke apni khan pra dia nai, itu ke moi khan experience candidate khan moi khan olop bi khushi nai. Itu ke apni khan opor te janai di ase. To hope kuri ase clarification phat dibo koina. So till then sob manu bhal thakibi. Thank you all. Hello. Hello. Hello, sir. Hello, hello. Sir, etu Mon DFO hoi na? Hoi, hoi. Sir, mohan ekbar ekta complaint file kurise na? Hoi, hoi. Sir, to ida PCCF pra bi apni khan ke order dina ase, aro police laga bi eku investigation eku kura nai, to apni khan etu kuri na mohan ke clarification dise koile to bhal hol thakisile. Kina kina na? Etu karne na, etu karne moi to koise, eta to ami khan sob yate berai ase. Etu karne apni khan manu ase, result bi ulai jaise, etu apni khan manu majote hi sob bhai kokai khan ase, etu understanding kuri kena kurile tu bhal ase na moi koi thakiso. Hoile means result bi ulai jaise, appointment bi ki ki hoi jaise na. Apni khan sob Konyak Konyak manu bhai kokai khan ase. Eneka tana tani kuri thakile bi bhal nai, moi eneka bhabi thakise. Acha. Ami gari arrest kurise koile aru tate jhamela bishi ulai jai town majote bi na. Etu para bhai bhai kokai kokai ase ki Konyak manu majote eneka tana tani kuri thakibo na, ena koi kena moi apni khan majote understanding kuribo parile koisila. Etu bhal hobo eneka na. Eneka bhabi thakiso moi. Sir, etu to asol to ena nohoi na. Etia sabi, moi PCCF te bi kotha kurise. Police station te bi kotha kurise. To etia tak DFO pra eku inquiring investigation order dia nai koise. To without order to tahan eku kuribo naparibo koise police station pra bi. To etu to apni khan la hath te rukhi jaise to. To etu to moikhan Kohima te file kura to PCCF aro CCF pra to apni khan yate recruitment team already banai na ase. Aro plus apni khan la DFO aro police etu milai kena investigation kuribole laga ase na koise. Hoi, etu para koa, etu apni khan poila age dia tu gari number tu alag na. Gari number sir alag nai to, etu moi ekbar etu YouTube la video etu koina ase bole apni khan ke dia laga, apni khan to, apni khan ke dia laga etu application ni sabi na. Application te already bhal para mention kuri na ase. Manu naam tak mention kuri na ase mohan para. Hoi, to apni khan ke dia la mohan la complaint la kitab to apni khan DFO ke ekta, police station te ekta, PCCF te ekta dise to, tinta copy dia ase to. Same copy to. To hoi, yate kinika kuri na, kinika alag ase? Nai, poila to han YouTube te dise to na. To YouTube dia wala to apni khan, hoi, knowledge karne sabi hoile bi apni khan osor te aha laga application ni sabi na first te. Na, YouTube te to han complain, YouTube te hala to gari number alag thakise to na. Hoi, hoi, hoi. Aru next time meeting te ja to alag ase to. Etu para etu thar malik khan ke bi to than kotha kuri sabi. Etu thar malik khan bi koi ase, etu tu kun uthise na jani koi. To apni khan to ene uphale uphale na saula, apni khan etia office ekta ase na, department ekta, department holder khan ase, apni khan to department la senior sahab khan ase, apni khan to application ni sabo lage to. Application te yate sob likhi na ase, kun kun la gari ase, ki ki ase, etu ekbar investigation kuribo karne sob detail to application te ase to. To etu piche te apni khan etu bhal para mention na kura to. Aru bhal para investigate na kura to bhal nai to. Etu para koa, etu para ami khan kun kun bi dusra manu nohoi to na. Etu para sob Konyak brothers khan hi ase, etu para apuni khan majot te negotiate kuribi koi kena etu driver, etu gari khan ke bi moi koise to. Etu etia para sob ki howa piche te hobole piche te etia para pahori ja piche te ki hobole ase hoi jaise to na. Etu para eni sob bhai bhai hisab te hi apuni khan majot te understanding kuribi koi kena moi etu sir malik khan ke bi koise. To sir na, result to porsung din 15 of April 2026 te olaise to result to final declaration to porsung din dise to na. Hoi, hoi. To moi khan pra apni khan ke complaint file kura to joa sal ase to. Joa sal 12 August te ase to. 12 August 2025 ase to. To itya tak investigation kura nai, apni khan mohan ke eku clarification bi dia nai. Etu to moi jun major la kotha nohoi to na. Department aro mohan etu beach ase to. To apni khan etu itya tak action na loa aro investigation na kora aro eku reply na aha to etu to kun la galti hobo etu to? Na, etu pura na. Etu pura utu Thar malik aru toi khan majot te moi etu negotiate kuribole karne etu tahan etu olop time manga pura na. Ele mane toi khan ghor manu hi ase, sob Konyak manu hi ase, etu dusra jati bi nohoi. Etu pura etu Thar malik khan pura, ami khan eni Longsa logote ekbar moi khan kotha kuri sabo, aru moi khan para tak tu negotiate kuri kena etu tu wind up kuri dibo. Eneka moi ke koise to. Etu pura apuni khan nijor nijor manu howa pura moi bi etu hisab te. Etu bi hoi jaise. Mohan koise, mohan, moi ekla la nohoi, mohan team pura dia la ase na. Experience candidate thakise mohan na. Hoile bi application te mohan 12 jon ase na. To moi khan pura to, "Hey, naparibo," koi dise tai khan ke na. To hoile bi moi khan laga napara para la nohoi kena, apni khan to etu personality bishi najabi na. Etu office to office ase, department to department la kam kuribo lage na. Aru apni khan eneka personality na jaise koile to etu to kot hobo etu to. To thik ase, apni khan investigation na kuribo koile to itya moi jun la kotha kura bi pura record te ase. To media ke moi etu khan to di dibole olabo. Na, etu to kuribo lagibo to na. Hoile bi moi first koa to etu koise. First koa to etu koise na. Etu apni khan napare koise koile to mohan kuribo. Aru koa nishina koila etu mohan etu ki koi screening committee koa bi kunba to retired hoise. Kunba to transfer bi hoise. Eneka ase to. Etu to department bhitor laga apni khan la weakness ase, etu khan to moi khan ke kobole bi kam nai, aru mohan to eku jana bi nohoi na etu line to. Hoile bi mohan to investigation kuri dibi koi kena mohan pra complaint file kurise, to complaint ke take up kuribole, etu ke respond kuribole la to department la kam ase to na, to apni khan etu kura nai. To joa sal 12 August pra dia paper to sabi. Itya 2026 hoina sal bi khotom hobole ase. Itya tak nokura to aru result bi porsung din hi ola ase. To thik ase, apni khan laga etu moi itya PCCF pra mangi kena loa laga ase number bi. To ena call kurise, thik ase, apni khan la clarification bhal pa dise. To moi khan etu khan to pura manu ke honai dibole olabo, lagai dibole olabo. Kile koile, moi khan iman din pra rukhi ase, eku respond nai. Thank you, sir. To guys, sob manu hunise, etia ami khan recording bi hunise, aru ki ki kobole ase sob koise. To moi yate apni khan ke etia viewers khan aru yate Nagaland bhitor te kiman experience candidate ase aru kiman notun etia alag alag service nohole alag alag recruitment ke khedabole la youths khan apni khan opor te moi kobole mon aru moi kiman pare aru moi ki ki tu kuribo parise moi para tak moi tu lui kena ahise aru fight kuri na ahise. Etu moi ekla nohole moi khan ekla tinjon charjon, etia moi khan 12 jon pra etu complaint file kuri na thaki. Moi khan etia najita hisab ase, etia tak to kile eku clarification dia nai. Hoile bi moi khan tu yate moi khan kiman pare moi khan ena fight kuri na ahise. Etia tu apni khan la turn ase. Kali bisong ahibole la din te bi awaz uthabi. Awaz na uthai kena etia niju niju la khushi te nohole eku evidence na thaka ke nohole niju dikhile bi eku kotha kura nai koile tu etu bishi effect hobo ami khan la future te, coming future ke. Etu karne moi khan tu etia moi khan kiman parise moi khan age jabole kurise, moi khan ke motabole bishi kosis kurise. Etia apni khan opor te etu voice mail khan, voice recording khan potha tu apni khan eni nahunibi. Moi khan ki ki kure etia sabi pura 8 months completely bi eneka bi hoi jai ase. To hoile bi moi khan gari malik khan bi phone kurise, etu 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 to hoi, moi khan tahan la against eku nai, moi khan buji ase, jani ase. Hoile bi tai khan bi moi khan ke tu morom nai tu na, ekta opposite side jaise koile tu. To etu karne ase, to etu against la nohoi, hoile bi ki tu galti ase, nohole ki tu illegal practice kura ase, kintu morom pra malpractice kura ki ki ahibole la coming recruitment te etu na hobole karne moi khan etu awaz utha la ase. So thank you all once more. Aru sob manu bhal thakibi.